Хаҥалас улууһугар Нөмүгүгэ Эргис диэн ойуун үөскээн ааспыт этэ. Ол ойуун туохха ыарыыга, абааһылаахха иһин кыырбаппын диэн олох кыырбат эбитэ үһү. Абааһы туох санаан үрүҥ ойуун диэн. Үрүҥ ойууммун диэн ол гынан баран кыаһааннаах таҥастаах, муостаах дүҥүрдээх иннээх эбит. Ону ол эргис үксүгэр айылҕаны кытта иһин алтыһар киһи. Ону кураан иһин буолаары гыннаҕына ол эргис ойууну көрдөстөхтөрүнэ маны өрүскэ биир кини онно киирэн ураһа туруоттаран эбит наар онно аһайылыыр. Ону ол ураһатын таһыгар киирэн наар онно кыырар эбит үһү. Ону ол кураан буолаары гынна иһин бу олох оппут олох оттон мэлийээри гынныбыт иһин диэтэхтэринэ киирэн көрдөстөхтөрүнэ ол эргис таххан түүн кыырар эбит. Ол кыырдаҕына ураһатын үрдүгэр дьон көрдөҕүнэ ураһатын үрдүгэр кэлэн муус маҕан сылгы кэлэн туран эрэ дук-дук табайа турар буолар эбит. Оччоҕуна хаар түһэр дииллэр. Олох киһи сототун ортотугар дылы хаар түһэр эбит эбитэ үһү. Уонна дьэ ол уу хасына токуйаардаҕына ууллар буолла, онно ол уунуннаҕына дьэ өҥ-быйаҥ бөҕө дьэ оппоо үүнэр эбитэ үһү диэн этэллэр. Ити Эҥсиэли хочото бүтүннүү түүнэрэ буолуоччуга. Онно дьэ оннук гынан наар айылҕаны кытта эрэ алтыһар киһибит. Уонна өлөрүн саҕана үс уоллаах Эбит ол уолаттарыгар үс күнү быһа кыыран туран эрэ үөһээттэн үс маннык үс салаа утаһан буоллаҕа дии үрүҥ сиэли түһэттэрэн ылбыт үһү дииллэр. Уонна уолаттарга биирдиилэри биирдии бэйэлэригэр бурдук түҥэтэн тархата кэлэр. Ону кэнники уол уолаттара убайдара аччыгый уолларыттан кытуунан эрэ албыннаан да хайаан да ол уолтан ол сиэлин ылбыттар. Онтон эмиэ дьэ оччотооҕу түгэннэр иһин сылгылар игин үөскээбэт игин буолан хаалбыт игин диэн этэллэр этэ. Уонна то оҕолоро игин ыалдьар игин буолан хаалбыттар игин диэн баар этэ. Онтон дьэ өлөрүн саҕана эппитэ эбитэ үһү. Мин өллөхпүнэ ол тумуска диэн ол сирин ыйан биэрбит онно тиийэн араҥастаарын, ол араҥастыыргытыгар эһэ тириитэ тэллэх, бэдэр тириитэ сыттык, бөрө тириитэ суорханнаарын диэн уонна тоҕус субан туруйа уолаттарынан уонна аҕыс кыталык кыргыттарынан диэн. Ол аата олох ыраас оҕолор. Эр киһи диэни, дьахтар диэни билбэтэх оҕолорунан уҥуохпун көтөхтөөҥҥүт оннук сытыаран бараҥҥыт үс олох үүт маҥан сылгы диэн ол аата маҥан туйахтаах маҥан муруннаах игин көҕөччөр харахтаах буолар оннук ээ чакырас харахтаах буолар ол оннук сылгылары уонна күөх эбириэн оҕуста атыыр оҕуста булан ол оннугу туттан тураҥҥыт үрүҥ ойуунунан алҕатан тураҥҥыт оннук уҥуохпун көтөҕөөрүҥ диэн эппит. Онон оннук гыммыттар барытын оччолорго барыта оннук көһүннэҕэ дии тыста барытын оҥорбуттар. Онон иһин ньырбааччы оннук олордохторуна. Ону ол үс үйэнэн төннүөм диэбит. Ол аата урукку ити билигин 300 сыл буолбатах ити киһи үйэтинэн ааҕыллар. Тэһэттэ оҕоһуон иһин сыл буолар, ону 200-тэн тахха сыл буолар буоллаҕа дии. Ол оччонон эргиллиэҕим, ол эргилиннэхпинэ уҥуохпун иккистээн көтөҕөөрүҥ дии. Онно эмиэ саҥа араҥас оҥороҥҥут, эмиэ эһэ тэллэхтээн, бэдэр сыттыктаан, бөрө суорҕаннаан, аҕыс кыыһынан, тоҕус уолунан, үрүҥ ойуунунан алҕатан тураҥҥыт оннук эмиэ уҥуохпун көтөҕөөрүн диэн. Эмиэ үс сылгыны ол күөҕэ биэн оҕустаан иннэн бүтүннүүтүн оннук аһаан сиэн онно ыһыах курдук тэрийэн дьигинэн буолуохтаах эбит. Ону дьэ ол 200 сыл аастаҕа дии. Ол ааспытын кэнниттэн биир киһи тэлгэһэтигэр кэлэн арай дьиэтээҕи киһи иһиттээн арай кэлэн сэргэтин ким эрэ кэлэн тоҥсуйар үһү. Ону тахсыбыта биир киһи кымньыынан тоҥсуйа турар үһү. Дьэ уонна оҕолорум абыраан дьэ быыһаан алдьархай буолла, оҕолорум дьэ быыһаан абыраан алдьархай буолла дии-дии хаҥара-хаҥара ол араҥас диэки атынан ат миинэ иһин ол диэки бара турбут. Онтон бу алдьархай буолла диэн дьэ бу дьиэлээх киһи тиийэн дьэ дьоҥҥо кэпсиир. Онно ол кэпсээбитигэр дьэ ол аата оҕонньорбут кистээн уҥуоҕун уҥуохпун көтөҕөөрүн диэбити диэбит үһү онтугутугар кэллэҕэ дуу диэннэр кэлбит эбит диэннэр дьэ бэлэмнэнэллэр. Онно икки үүт маҥан сылгыны булбуттар. Биири булбаккалар бииртэ буоллун диэннэр көҕөччөр сылгыны. Ол аата маҥанынан маҥан гынан баран хара туйахтаах, хара муруннаах сылгыны булбуттар. Күөх эбириэн оҕуһу булбуттар. Үрүҥ ойууну булбатахтар, суох хара ойуунта да буолар диэн. Ойуун аата ойуун диэннэр хара ойууну булбуттар. Аҕыс кыыһы булбуттар. Тохсус уолу булбатахтар. Ону ол Дьэ хайдах гынабыт диэбиттэригэр сүүрбэтиттэн быдан ааспыт киһи дьэ мин олох чугас аймаҕабын ону миигин наһаа тыытыа суоҕа диэн дьэ мин киириим диэн ол уҥуоҕун көтөхсүөҕүм диэн ол кини киирбит. Дьэ онтон аны дьэ этиилэнэн оннук тиийэн эрдэхтэринэ ол уҥуоҕа чугаһаабыттарын кэнниттэн араҥаһа иҥнэри барбыт эбит. Ол араҥаһын анныттан арай муус боҕон хабдьы боҕо көтөттөххө бу сайын оттото. Ону дьэ бара соһуйаллар буолла. Ону бу оҕонньор арааһа сөбүлээбэтэ быһыылаах. Ону дьаһаҥардыы ол ойууннара бу туох дүҥүрүн охсон дэ хаҥардыы кыыран эрдэҕинэ эмискэ тыла чороччу баран баран үрүҥүнэ көрөбөт тиэрэ баран түспүттэлээх. Ону онтон дьэ аймалхан буолбут куттаннахтара диэн. Онтон оҥорорбутун оҥоруохтаахпыт диэннэр саҥа араҥаһы туруоран ол тэллэҕин тэлгээн баран оҕонньору аҕалан дьэ ол аҕыс кыыһынан тоҕус уолунан көтөхтөрөн аҕалан ытыаран бараннар Оннук барытын оҥорон баран дьэ холболоох буолуо, ол холбото хабаам истэхтэрэ дии, хоруоп диэн холбо. Оннук гынан бараннар ытыһын дьонно аһаан сиэн, сылгыларын иин өлөрөн сиэн, аһаан сиэн бараннар дьэ бараллар. Ону ол сүүрбэтиттэн тахсыбыт киһи уһаабатах үһү. Ол сыл биир да биэ төрөөбөтөх, ити эһиилигэр бул. Бу биир көҕөччөр биэттэн сылтаан. Уонна ис ыарыыта турбут. Ол уолтан сылтаан буоллаҕа буолуо дииллэр. Тугун эрэ баһатаабатыбыт. Онно эмэ киһи оҕо быдьаммыта үһү дииллэр. Онтон үһүстээн эргиллиэм диэбит. Ол эргилиннэхпинэ дьэ бу араҥаспыттан ылаҥҥыт дьэ сиргэ дьэ буллараарын диэн. Дьэ оччоҕуна оннубун булуом, ол булбутум кэнниттэн дьэ төһөнөн эргиллэрим биллибэт диэбит. Ону ол үһүстээн эргиллэригэр эмиэ үс биэ, үс сылгы, биир оҕус, үрүҥ ойуун, аҕыс кыыс, тоҕус уол буолуохтаахпыт, ол тэллэхтэри игин булуохтаахпыт диэн. Ону бу эргиллэр түгэнигэр бу хайда буолабытый диэн билигин. Ону ол холобура биир ол саастаах киһи ыраас уол буолбатах киһи киирбитигэр бу ол кини бэйэтэ былдьанар, онон туранан бу ис ыарыыта туран эмиэ киһи бөҕө былдьанар. Онно ол биир ол көҕөччөр биэттэн сылтаан биир да биэ төрөөбөтөҕө диэн. Оччоҕуна бу маны барытын биһи билигин хайдах булабытый? Барыта харчыга турар буолла диэн. Бу сыанатын ким толуйарый? Ону ити хаһыакка хоруйбуттар этэн, оо хайдах буолабытый маннык түгэн кэллэҕинэ диэн. Ону ити былыргы ытык дьон буолла, ытык киһи. Ол киһи эппитин толорботоххо эмиэ туох буолара да биллибэт. Хайдах буолабыт диэн маннык улаханнык ыйыппыттар этэ. Оттон сонньуйаллар.